Emisija za osobe s invaliditetom. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji, dobar dan u današnjem izdanju Šestog čula. Ja sam Miruna Kastratović. Ovog četvrtka u šestom. Je li zahvat romantičnog naziva oslobađanje ili propuhivanja vena novi lijek za multiplu sklerozu? Pitaju se to oboljeli od MS-a u cijelom svijetu otkad se u Ferrari probudila nova nada. Istraživanja se rade u više uglednih klinika, a oboljeli Hrvatske traže ga i kod nas. No struka je protiv toga, pa naši pacijenti na zahvate odlaze u okolne zemlje. Hoće li ili neće MS na kraju ispasti vaskularna bolest? Hoće li istraživanje krenuti i kod nas i kako zadovoljiti potrebu ljudi koji žele zahvat na svojim venama? O tome danas razgovaramo sa gospođom Rajkom Kerep, koja je na zahvatu propuhivanja vena bila u Nišu. Dobar dan. Dobar dan. I sa voditeljicom referentnog centra za demijelinizacijske bolesti središnjeg živčanog sustava KBC-a Zagreb, neurologinjom doktoricom Vesnom Brinar. Dobar dan. Dobar dan. Revolucionarnu metodu koja je podijelila svjetsku medicinsku javnost otkrio je vaskularni kirurg profesor Paolo Zamboni sa sveučilišta u Ferrari, do kojeg nažalost nismo uspjeli doći. Prve studije s njime radio je dr. Robert Živardinov iz Neurološkog centra u Buffalo, koji će nam reći kakve rezultate daju najnovije studije, a razgovarali smo i s doktorom Draganom Milićem iz klinike u Nišu, kod kojeg naši pacijenti odlaze na zahvate. Ima još toga, tonski realizator Josip Branimir Židov, naš je broj 61163333, predbroj 01. Ostanite s nama do 10 sati. Može se nešto. 600 na prvom. Kronična venska insuficijencija ili skraćeno CCSVI postala je jako popularna u Hrvatskoj otkad se pojavila ideja da je možda povezana sa MS-om i eventualnim liječenjem ili barem ublažavanjem simptoma. Ljudi su se aktivirali, udružili, osnovano je i CCSVI društvo Hrvatska, no na bilo kakav zahvat moraju otići van. Vi ste, gospođo Kerep, bili u Nišu, napravili ste taj zahvat na venama. Zašto ste otišli i kako se sad nakon toga osjećate? Ja sam bila u Nišu, u kliničkom centru Niš rade ekipa liječnika koja obavlja angioplastiku vena. To se u Hrvatskoj ne radi. Putem interneta sam saznala prošle godine u 11. mjesecu da je u Italiji profesor Zamboni povezao, zapravo u početku povezivanja vaskularne bolesti i multiple skleroze kao mogućeg eventualnog uzroka multiple skleroze. S obzirom da je njegova žena imala multiplu sklerozu, dao si je truda i izučio, s obzirom da je njegova specijalnost vaskularna kirurgija, dijagnosticirao je suženje vena u bolesnika koji imaju multiplu sklerozu. S obzirom da se to kod nas ne radi i da sam ja shvatila da se to u dogledno vrijeme kod nas neće raditi, uputila sam se u Niš, tamo sam obavila taj postupak, angiografijom je snimanje napravljeno i balonom je proširena moja jugularna vena na 3 mjesta. Sad se osjećam puno bolje, nemam više vrtoglavice, nisam nestabilna u hodu, noge stopala su mi i dalje utrnuta kao što su i bila, ali sam puno sigurnija u kretanju. A recite, internet trpi različite podatke kao i bijeli papir, i točne i netočne. Nije vas bilo malo strah ipak temeljem onog što ste pročitali na internetu otići na zahvat? Ne, nije me bilo uopće strah, zato što su to ljudi u toj bolnici, znači to nije klinika nekakva u kojoj se to radi ad hoc, to je klinika u kojoj se radi najnormalnije kao i u svakoj našoj bolnici u Hrvatskoj, to je normalna državna bolnica u Srbiji, u kojoj postupke angioplastike rade vaskularni kirurg,
tamo je cijela ekipa, oni za svoje stanovnike, znači za državljane Srbije rade putem uputnice. To se radi kao studija, znači u Nišu se radi studija za povezivanje ili za dokazivanje povezanosti CCSVI-a i multiple skleroze. U svakom slučaju se dijagnostika radi pod kontrolom u okviru studije. Ekipa je sastavljena od vaskularnog kirurga, neurologa, interventnog radiologa. Interventni radiolog je profesor na Niškom fakultetu, profesor Bošnjaković, on je i meni radio postupak. Imam CD sa postupkom i otpusna pisma, dakle to je potpuno jedna regularna bolnica u kojoj mi nažalost strani državljani moramo platiti intervenciju. I drugi ljudi žele otići napraviti zahvat na venama otkad su doznali za tu mogućnost, međutim u Hrvatskoj se to ne radi, a za druge zemlje naravno neki nemaju novaca. Zašto se, profesorice Brinar, to u Hrvatskoj ne radi? Zato jer to nije znanstveno dokazana metoda, to uopće nije još dokazana metoda i to je metoda koja se tekar istražuje. Zapravo u europskim zemljama u nijednoj zemlji nije to legalan postupak koji bi se radio, osim ako se ne radi studijsko ispitivanje. Ali studijsko ispitivanje ima svoje zakone na koji način se provodi. Znači on ima svoje algoritam. Vi morate imati neurologa, vi morate imati neurologa koji pregledava bolesnika, koji ne zna o čemu se radi. Vi morate imati ultrasonografičara koji radi kod ljudi koji imaju multiplu sklerozu, koji nisu bolesni, koji možda imaju neku drugu neurološku bolest. Vi morate imati dakle i pratiti tog bolesnika, šta je kod njega, kakve su promjene bile prije nego što je učinio zahvat i kakvi su neurološki nalazi nakon što je učinio zahvat. Jer subjektivni osjećaj da se bolje osjeća je vrlo varijabilan, jel? Mislim, bolesnici koji dolazi sa teškim kliničkim stanjem, ja bih voljela vidjeti nekog bolesnika koji ima simptome multiple skleroze i vidjeti ga nakon tog zahvata. Ali dobro, to je stav koji možemo prihvatiti ili ne. Ali cijeli svijet smatra da treba pričekati rezultate takvih regularnih studija, a ne studija koje se provode, mi ćemo vama to napraviti, vi ste bili u studiji. To nije studija. Znači mi moramo čekati rezultate onih istraživanja koje se na pravilan način rade. I dok nemamo takvih rezultata, mi ne možemo pacijentima raditi to jer je to nedokazano uopće. Uzrok multiple skleroze se danas smatra da to nije. I sve više radova, stručnih, znanstvenih istraživanja koje pokazuju da stenoza jugularnih vena ne može biti uzrok multiple skleroze. Mislim od 830. godine je poznato da nastaju oštećenja oko malih vena u mozgu i u kralježničnoj moždini. Ali kad bi bila stenoza vene, onda ona izaziva sasvim druge promjene u mozgu. Stenoza vene izaziva porast intrakranijskog tlaka. Stenoza venskih puteva izaziva hemoragičke infarkte koji nemaju nikakve veze sa demijelizacijama koje vidimo u području mozga. Stenoza vena u kralježničnoj moždini izazivaju sasvim drugačije promjene nego što vidimo kod multiple skleroze. Osim toga, multiple skleroza je brojnim istraživanjima dokazano da nastaje autoimunim procesom. A Zamboni je tvrdio i tvrdi da zbog stenoze jugularnih vena nastaje zastoj u venskom sustavu mozga, dakle nema onih promjena koje bi trebao čovjek očekivati i on temelji svoje zaključke na nakupinama depozita željeza u mozgu. Međutim, depozite željeza nalazimo u vrlo različitim neurodegenerativnim neurološkim bolestima, u Alzheimerovoj bolesti, u Parkinsonovoj bolesti, koje nemaju stenozu jugularnih vena. Dakle, to je teorija koja danas sve više klizi i ona je zapravo bila nešto što je bila konsternacija i za bolesnika, ali i za ljude koji se bave godinama multiplom sklerozom. On je kirurg, vaskularni kirurg i on se ne susreće s pacijentima koji imaju blage oblike, teške oblike, koji imaju progresiju bolesti i evo mogu vam reći, ja sam bila predsjedavajući na svjetskom kongresu Zamboniju
i profesoru Olafu Stiveu iz Dallasa, gdje je Olaf Stive pokazao kako ne može biti to uzrok multiple skleroze. Zamboni je naravno htio pokazati kako to može biti uzrok multiple skleroze. I tu ima mnogo stvari koje su potpuno neutemeljene u njegovom shvaćanju bolesti. Naime, zašto su žene češće zahvaćene, a muškarci češće boluju od venskog poremećaja? Zašto je, na primjer, postoji geografska distribucija bolesti? Zašto postoji češće bolest se javlja u mladih osoba nego u starijih osoba? Jer bi vi očekivali da ako je to venska stenoza, da će se ona razvijati u 50-im, 60-im godinama, a neće nastati u 20 godišnjaka, 25 godišnjaka. Dakle, tu ima